Matebian Sisto dos Santos, ema ne'ebé koñesidu ona iha komunidade nia leet, no mós komunidade internasionál. Padre Jovito de Araújo hato'o ida-ne'e iha omilia misa matebian iha Igreja Imudin, Comoro, Dili, sábadu dadeer semana ne'e. Amu Jovito dehan, matebian Sisto dos Santos nu'udar ema luta-na'in ida ne'ebé simples, no hakbesik an ba povu ki'ik iha kualkér tempu, no dook husi família, dedika nia an ba ema hotu. Povu Timor-Leste hakfodak bainhira rona Sisto dos Santos hakotu iis. Tanba matebian sai ona modelu ba juventude foin-sa'e sira ne'ebé sei moris luta ba lia-loos. Tanba luta ba lia-loos no krítiku iha komunidade nia leet, Sisto hasoru dezafiu barak, tanba ema seluk hanoin la hanesan. Amu Jovito espera inspirasaun husi maun Sisto fanun timoroan hotu atu luta nafatin ba lia-loos, tanba Timor-Leste presiza ema barak iha fuan ba povu nia moris di'ak. Husu mós ba família no belun hotu atu simu realidade ida-ne'e, tanba matebian husik mundu tanba Maromak nia planu. Espera matebian sai husi limite iha mundu, iha nafatin espíritu iha mundu seluk, atu fó fali espíritu naroman ba joven no povu Timor-Leste. Reportajen ekipa kobertura Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.